Bueno, buenas noches. Mi nombre es Daniel Rodríguez. El título de mi tesis es Función ecosistémica del bosque urbano, caso Querétaro. Para poner un poco en contexto, un bosque urbano es un ecosistema complejo creado por la interacción antropogénica y procesos naturales. Así lo define el doctor David Nowak. Elementalmente, un bosque urbano es un área verde dentro de un complejo urbano, tal como se puede ver en la imagen. Ejemplo de ello puede ser un parque urbano o un campus universitario. Se busca evaluar la funcionalidad del bosque urbano eh, con, a través de los servicios ecosistémicos que los árboles y arbustos generan por sus propios procesos naturales del ecosistema. De tales servicios pueden ser la reducción de escurrimientos superficiales, reducción de contaminantes atmosféricos, almacenamiento y secuestro de carbono, y de estos puede obtenerse un beneficio económico importante. Entonces, con esta investigación se busca presentar un avance en los problemas de aumento de descubrimientos superficiales y aumento de contaminación atmosférica en la ciudad de Querétaro, que estos traen otras consecuencias, que, por ejemplo, inundaciones o mala calidad del aire. El objetivo de esta presentación es más que nada presentar detalles de la metodología en materiales que se ha empleado, porque ya se ha avanzado en la tesis, y de los resultados que ya se tienen. Para la metodología se plantearon 3 puntos importantes. El primero es el trabajo con la herramienta ITRIECO, la determinación de los servicios a través de esta metodología. El otro punto es, los otros 2 puntos son estimaciones experimentales del escurrimiento superficial y de la eliminación de contaminación por la vegetación. De manera que se van a hacer la comparación de los datos experimentales y de los resultados numéricos. El área de estudio es el Centro Universitario Cerro de las Campanas. Cubre una superficie de 28.5 hectáreas, es relativamente grande. Es un lugar interesante porque tiene diferentes coberturas del suelo y una diversidad de especies de árboles y arbustos amplia. La metodología ITRIECO consta de 4 fases. La primera fase, planificar el proyecto. En esta fase habrá que definir o determinar las preguntas: ¿qué harás? ¿Cómo harás? ¿Dónde lo harás? ¿Con qué recursos cuento? ¿Cuáles son mis límites? ¿Hasta dónde quiero llegar con el proyecto? Para la fase 2 habrá que definir ya más información específica de las variables que se van a medir, de información de contaminación, de clima, de superficie. En esta fase principalmente habrá que definir qué tipo de estudio se requiere hacer. Existen 2 opciones, ya sea un inventario completo de la vegetación o un muestreo aleatorio por parcelas. En este caso se eligió hacer un muestreo, dado que la superficie del centro universitario es relativamente grande. Para la fase 3, la recopilación de datos de campo, esta parte es elementalmente la recopilación de toda la información de superficie que se tenga en las parcelas que se determinaron aleatoriamente en la superficie de tu área de estudio. Habrá que recopilar información de la vegetación, de superficie y de uso del suelo principalmente. En la fase 4 es el trabajo con la herramienta. En esta parte básicamente hay que procesar la información que se ha obtenido y la interpretación de los resultados. Son fotos de la recopilación de datos de campo, de vegetación y de superficie. Al segundo punto, la estimación experimental del escurrimiento superficial. Se instalaron 87 dispositivos para medir el flujo de traslocación.
Esto con el objetivo de obtener la intercepción o el escurrimiento retenido o el agua de lluvia que se queda en la vegetación. La intercepción puede ser calculada como la precipitación total menos el flujo de traslocación menos el flujo cortical. La precipitación se midió mediante pluviómetros en áreas libres que se colocaron en los edificios. El flujo de traslocación se midió en la vegetación mediante los dispositivos que se ven en las fotos, y el flujo de cortical se midió, se supone, perdón, como el 5% de la precipitación. Estos son los pluviómetros que se colocaron en los edificios para medir la precipitación total. Y bueno, para el tercer punto, la estimación experimental de la eliminación por contaminación. La eliminación de la contaminación puede calcularse como el flujo del contaminante atmosférico por el área vegetativa que se tiene en la superficie. A la vez, el flujo puede obtenerse mediante la multiplicación de la velocidad de deposición del contaminante multiplicado por la concentración del contaminante. La concentración de contaminantes puede obtenerse o se recurrirá de la información que se recaba a través del CIACA en la UAC. La velocidad de deposición se determinará de estaciones meteorológicas estandarizadas en la región, y el área vegetativa puede estimarse mediante imágenes satelitales. Según ITRIECO, se determinó que la vegetación, la cobertura de vegetación, el UAC, es el 34%. Esto habrá que verificarlo mediante imágenes satelitales. Ahora, los resultados. Del primer punto ya se obtuvieron todos los resultados o se ha procesado la mayoría de la información. Dentro de estos resultados se incluye la caracterización de la vegetación. Esta gráfica muestra la variación del tamaño del tronco de los árboles de diferentes especies. Estas especies son las más representativas del bosque urbano, son las más abundantes. Nótese que la mayoría de las especies se encuentran entre diámetros promedios de 10 a 45 centímetros de grosor. De esta manera, se puede decirse que el bosque urbano del centro universitario es maduro. El escurrimiento retenido que se obtuvo para que retiene la vegetación del centro universitario es de 891 metros cúbicos anuales. Las principales especies que intervienen son el Ficus benjamina y el Chinus molle. El almacenamiento de carbono que se obtuvo fue de 696 toneladas de carbono de toda la población de árboles que hay en la UAC, y los principales actuantes son el Chinus molle y la Jacaranda mimosifolia. El secuestro de carbono anual se obtuvo que es de 22.04 toneladas de carbono que la vegetación obtiene del dióxido de carbono para nutrirse, y las principales especies son el Chinus molle y la Jacaranda mimosifolia. La eliminación de contaminantes atmosféricos es de 443.8 kilogramos. En la gráfica puede verse cómo es la variación mensual de la reducción de cada contaminante en kilogramos. Y de estos beneficios, de estos servicios ecosistémicos que se generan a través de los procesos naturales de la vegetación, se obtuvieron beneficios adicionales monetarios. En la presentación anterior se mencionó que cada servicio ecosistémico
tiene asociado un valor monetario por unidad dependiendo del servicio ecosistémico. Por ejemplo, para escurrimiento retenido existe un valor por metro cúbico de escurrimiento. Para el carbono existe un valor asociado de carbono que me parece que es de 2,100, 2,200 pesos. El escurrimiento retenido está de 40 a 50 pesos, por ejemplo. Y en total se obtuvo que la vegetación de células campanas vale monetariamente más de 3 millones de pesos, casi 3,5 millones. Bueno, de los registros que se han obtenido de lluvias, se han determinado las siguientes, se han interpolado las curvas de intercepción, esto con el fin de obtener un aproximado de la retención de escurrimiento superficial que tiene la vegetación de manera directa. Como pueden ver, hay en las principales partes de vegetación, que fue donde se colocaron los dispositivos para medir el flujo de translocación, pueden verse curvas que simulan igual intercepción. Para mayor detalle, esta es el área vegetativa que recorre la Biblioteca Central. Perdón. Y esta porción de área cubre a la Facultad de Contaduría y Administración. Es importante mencionar que para este mapa fue una lluvia de 20 milímetros. Entonces, como puede observarse en las partes donde no hay vegetación, fue el total que es la precipitación. Y en las partes donde sí hay vegetación, hay una variación en la intercepción. Y bueno, este es lo que se ha obtenido de resultados hasta el momento. Hasta el momento. De la parte del tercer punto, que es la medida de la eliminación de contaminantes de manera experimental, hasta ahora no se ha tenido resultados. Es todo. Muchas gracias.